Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui gaˬ la chehˇ ve ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh teˇ geh online hk'oˆ te leh bon lawˬ k'oˍ pui chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui nawˉ hpaˇ yaˇ nehˬ bon lawˬ k'oˍ pui ve htaꞈ shehˆ naˍ riˍ shehˆ naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui taˍ leh bon lawˬ k'oˍ pui ve taˍ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chi teˇ shiˉ bon lawˬ k'oˍ pui maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ le. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tu ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh chiˇ mvuh piˇ-a le. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ lehˬ ngaˬ hui pa mi teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'ai ve laˬ ve maˇ k'oˆ, teˇ kaꞈ teˇ tiˉ le le awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ shaˉ laˇ leh chi teˇ shiˉ nawˬ ve hkui paˇ lo ngaˬ hui jiˆ gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ teˇ hkawˇ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ shaˉ hawˇ ve taˇ tuˬ hk'e shawˍ leh haꞈ yuˬ laˇ tuˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ k'aoˍ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ချီးမွမ်းကြစေ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh ve yoˬ le. A sheh teˇ geh htaˇ ve le. ကိုယ်တော်အား ချီးမွမ်းကြ။ ကိုယ်တော် ချီးမွမ်းသံများ ကမ္ဘာမြေပြင် တစ်ခုလုံး ပျံ့နှံ့စေ။ ရေနဲ့ နတ်တောင်မြောက် ပင်လယ်လှိုင်းလုံး ကျောက်ဆောင် သံပြိုင်ချူအေးသံများ ကမ္ဘာမြေပြင် တစ်ခုလုံး ပျံ့နှံ့စေ။ အောင်မြင်ခြင်းနဲ့ ထမြောက်ခဲ့ပြီဟဲ့။ မာနအားလည်း ထိုးခဲ့ပြီပဲ။ ထာဝရငယ်မှာ လွတ်မြောက်ခဲ့ပြီဟဲ့။ ထာဝရတရား ရှိခဲ့ပြီပဲ။ ယေရှုကြောင့်သာ။ အို လွတ်မြောက်ခြင်းနဲ့ ကခုန်မယ်။ ဝမ်းမြောက်ခြင်းနဲ့ ကြွေးကြော်မယ်။ အို လွတ်မြောက်ခြင်းနဲ့ ကခုန်မယ်။ ဝမ်းမြောက်ခြင်းနဲ့ ကြွေးကြော်မယ်။ ကိုယ်တော်ရှိမှာ ရှိသောသူပေါင်း ကိုယ်တော်အား ချီးမွမ်းကြ။ ဂုဏ်တော် ချီးမွမ်းသံများ ကမ္ဘာမြေပြင် တစ်ခုလုံး ပျံ့နှံ့စေ။ ရေနဲ့ နတ်တောင်မြောက် ပင်လယ်လှိုင်းလုံး ကျောက်ဆောင် သံပြိုင်ချူအေးသံများ ကမ္ဘာမြေပြင် တစ်ခုလုံး ပျံ့နှံ့စေ။ အောင်မြင်ခြင်းနဲ့ ထမြောက်ခဲ့ပြီဟဲ့။ မာနအားလည်း ထိုးခဲ့ပြီပဲ။ ထာဝရငယ်မှာ လွတ်မြောက်ခဲ့ပြီပဲ။ ထာဝရတရား ရှိခဲ့ပြီပဲ။ ယေရှုကြောင့်သာ။ အို လွတ်မြောက်ခြင်းနဲ့ ကခုန်မယ်။ ဝမ်းမြောက်ခြင်းနဲ့ ကြွေးကြော်မယ်။ အို လွတ်မြောက်ခြင်းနဲ့ ကခုန်မယ်။ ဝမ်းမြောက်ခြင်းနဲ့ ကြွေးကြော်မယ်။ ကိုယ်တော်ရှိမှာ။ လွတ်မြောက်ခြင်းနဲ့ ကခုန်မယ်။ ဝမ်းမြောက်ခြင်းနဲ့ ကြွေးကြော်မယ်။ အို လွတ်မြောက်ခြင်းနဲ့ ကခုန်မယ်။ ဝမ်းမြောက်ခြင်းနဲ့ ကြွေးကြော်မယ်။ ကိုယ်တော်ရှိမှာ Ngaˬ hui chi teˇ hkui le nyiˇ pfuhˍ teˇ pfuhˍ le နှစ်သိမ့်ပေးနေသူ k'oˆ ve liꞈ hkawehˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh gaˇ le. Ngaˬ hui hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ ceh tiˉ yoˬ le. Ngaˬ hui dawˇ haˍ ve maˇ k'oˆ, hpehꞈ bawˬ maˇ k'oˆ, ha lehˬ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le yawˇ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Teˇ geh k'a chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ le. ပင် mvuhˇ hpehꞈ hk'e ve one day, k'oˆ lawˬ shehˍ hpaˇ yeˬ chehˇ vuˬ shiˍ piˇ taˍ. Daꞈ ve hk'aw lo hpyaˇ tuˬ teˇ pawˆ teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, jiˇ suhˍ dawˬ mvuhˇ yaˇ tehꞈ yeˬ chehˇ htaˇ htaˇ, teˇ teˇ yaˇ hteˇ naˍ chehˇ one day, neˇ zehˬ maˇ teˇ yehˬ laˇ tuˬ shiˍ te. Yeˬ suhˍ cawˬ tuˬ teˇ yanˇ dawˇ hk'aˇ ပြဿနာ dawˇ law suhˍ tuˬ naˍ leh g'a suh kuˬ nyi piˇ le. Kuˬ nyi g'a piˇ kuˬ leh teˇ leh pyaˇ bon suhˍ piˇ le tuˬ, ဝါ yeˬ shehˍ teˇ hkeh leh pyaˇ kehˬ te htaˇ suh naˍ maˇ suh shiˍ tuˬ, mehˍ lo ve a ngeh chi k'oˆ one day, nyi yeˬ siˉ jaˇ ve zeˬ tuˬ le naˍ nyi leh mehˍ te piˇ le tuˬ. Teˇ teˇ yaˇ hteˇ naˍ chehˇ one day, neˇ zehˬ maˇ teˇ yehˬ laˇ tuˬ shiˍ te. Yeˬ suhˍ cawˬ tuˬ teˇ yanˇ dawˇ hk'aˇ ပြဿနာ dawˇ law suhˍ tuˬ naˍ leh g'a suh kuˬ nyi piˇ le. Kuˬ nyi g'a piˇ kuˬ leh teˇ leh pyaˇ bon suhˍ piˇ le tuˬ, ဝါ yeˬ shehˍ teˇ hkeh leh pyaˇ kehˬ te htaˇ suh naˍ maˇ suh shiˍ tuˬ, mehˍ lo ve a ngeh chi k'oˆ one day, nyi yeˬ siˉ jaˇ ve zeˬ tuˬ le naˍ nyi leh mehˍ te piˇ le tuˬ, kuˬ nyi g'a piˇ kuˬ leh teˇ leh pyaˇ bon suhˍ piˇ le tuˬ, ဝါ yeˬ shehˍ teˇ hkeh leh pyaˇ kehˬ te htaˇ suh naˍ maˇ suh shiˍ tuˬ, mehˍ lo ve a ngeh chi k'oˆ one day, nyi yeˬ siˉ jaˇ ve zeˬ tuˬ le naˍ nyi leh mehˍ te piˇ le tuˬ, tuˬ le naˍ nyi leh mehˍ te piˇ le tuˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ leh meuˇ teˇ pfuhˇ leh chiˇ mvuh maˇ peuˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ caˇ leh k'a chiˇ mvuh piˇ-a le. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ nyi le le chiˇ mvuh htawˇ chiˇ mvuh maˇ peuˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ yoˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ k'o, oˇ laꞈ ka awˬ hk'aw lo a shaꞈ taˍ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ veuˬ. Co ha yaꞈ awˬ hk'aw ngaˬ htaꞈ yawˇ sheˍ yuˬ, ngaˬ loˍ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Co co ve chehˇ kuiˬ, oˇ ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ, awˬ suhˍ sheˍ leh veuˬ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ. yuˬ, ngaˬ loˍ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Co co ve chehˇ kuiˬ, oˇ ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ, awˬ suhˍ sheˍ leh veuˬ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ ha pehˇ ve uiˍ jaˇ. Nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh maˇ leh taˍ. Teˇ nyi le teˇ yanˇ le ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ, ngaˬ haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ ha pehˇ ve uiˍ jaˇ. Nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh maˇ leh taˍ. Teˇ nyi le teˇ yanˇ le ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ, ngaˬ haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Ngaˬ haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve suhˉ mawˇ hto htaꞈ g'aw k'a leh, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ ve 1 ka naˆ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, taˍ tsuhꞈ taˇ juˇ chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ cheuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hkawˇ teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon shaꞈ tawˍ tuˬ ve maˇ loˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui lo ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ chehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Shoˍ ve hk'aw chi aꞈ leh kanˉ te yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hkawˇ teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. Haꞈ haˉ ve hkawˇ teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ g'uˇ yaˇ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ moˍ liꞈ hk'aw k'a ve suhˍ nawˬ hkanˇ vaꞈ hk'oˆ vaꞈ hoꞈ awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shi tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw ve htaꞈ suhˍ nawˬ hkanˇ vaꞈ hk'oˆ vaꞈ hoꞈ awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 33, G'uiˬsha ve mvuhˇ leh yawˇ ve hteˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ caˇ, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ htaꞈ hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 13, Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ shaˉ pehˍ laˇ shehˍ hpaˇ cawˬ, cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ tehꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ 12 ka naˉ 12, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ cawˇ tuˬ ve hk'a htaꞈ hk'a te yawˇ hk'a cawˇ hk'a htaꞈ bon lawˬ tcuh taˍ. 118 pawˆ mehˆ chi beuꞈ lo teˇ tehꞈ G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ leh yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co daꞈ tehꞈ te chehˇ ve pa taw yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. အဆိုးအဖြစ် အဆုံးမခံနှင့် အကောင်းအဖြစ် အဆုံးကိုနိုင်လော့။ ရောမဩဝါဒစာ အခန်းကြီး 12 အငယ် 21။ Liꞈ hpu g'aw hk'awꞈ daꞈ ve htaꞈ Saˍ laꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Hello. Ngaˬ hui chaw moˍ Liꞈ hpu teˇ g'aˇ teˇ tawn g'aw hk'awꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ, Liꞈ hpu naˍ baꞈ 418, Liꞈ hpu naˍ baꞈ 418, awˬ lawn lonˉ Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai ve, Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh nawˬ hui maˇ k'ai taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu nawˬ hui htaꞈ sheh k'ai ve k'o, nawˬ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ lo maˇ k'awꞈ chehˇ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, ha k'aˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve chi teˇ hpaˍ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve chaw hui lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve a loˍ leh sheˉ lai ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ peuˬ. Ngaˬ hui Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve k'o, Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai-a veuˬ. Ngaˬ hui nyi ma uiˍ ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ tuˬ te ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hkawehˉ daꞈ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˇ veuˬ. Ngaˬ hui lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ geh jeˬ pfuhˇ taˍ ve chaw hpehꞈ ve maˇ heˆ. K'o, nawˬ hui lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve k'o, nawˬ hui g'a suh tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui lehˬ Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh awˬ to te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ suh piˇ lawˬ ve k'o, nawˬ hui g'a teꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Teˇ hkui hpu taˇ shaw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu taˇ shaw chehˇ htaˇ, teˇ g'aˇ k'ai leh chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve yaˇ daꞈ shiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hkeh le viˇ yehˬ lo nyi me, hteˇ yaw maˇ ne lo, hkeh yehˬ nyi taˇ suh vaˇ gaˇ, yonˍ htaꞈ piˇ laˇ. Chehˇ ve chi naoˬ jeˇ ha, luˬ daꞈ yehˬ teˇ htaꞈ pa, oˇ to teˇ geh shiˍ zehˬ mvuh laˇ geh, ပြန်တွေ့ကြည့်ပါလေ။ Chehˇ ve yehˬ အပြင်ဘက်မှာ အန္တရာယ်များစွာနဲ့ ကြုံတွေ့ရမယ့် အိုသို့သူငယ် ထိတ်လန့်စရာပဲ။ ပြန်ခဲ့သခင်ခေါ်သံကြားရင် အချိန်မနှောင့်နဲ့ လမ်းငယ်လေး ခင်ဘုရားခြံဝင်းတံခါးဝမှာ ပြန်စောင့်လို့ကြိုနေ။ ပြန်ခဲ့ပါ သူ့မေတ္တာ စောင့်ထိန်းမယ် သိုးလေးရေ ဘယ်အတွက်သင် အဝေးသို့ ပြေးနေလဲ။ အချိန်တွေမနှောင့်သေးခင် တွေ့မြင် သီးစမ်းပါ။ သက်ဆန်းရည်တွင်း ရောက်အောင် သခင်ပို့ဆောင်ပေးလိမ့်မယ်လေ။ ခြံဝင်းရဲ့အပြင်ဘက်မှာ အန္တရာယ်များစွာနဲ့ ကြုံတွေ့ရမယ့် အိုသိုးသငယ် ထိတ်လန့်စရာပဲ။ ပြန်ကယ်သခင်ခေါ်သံကြားရင် အချိန်မနှောင့်ခင် လှမ်းခဲ့လေ။ ခင်ဘုရားခြံဝင်းတံခါးဝမှာ ပြန်စောင့်လို့ကြိုနေ။ ပြန်ခဲ့ပါ သူ့မေတ္တာ စောင့်ထိန်းမယ့် သိုးလေးရဲ့ ဘယ်အတွက်သင် အဝေးသို့ ပြေးနေလဲ။ အချိန်တွေမနှောင့်သေးခင် တွေ့မြင်တည်စမ်းပါ။ သက်ဆန်းရည်တွင်း ရောက်အောင် ခင်ပို့ဆောင်ပေးလိမ့်မယ်လေ။ ပြန်ခဲ့ပါ သူ့မေတ္တာ စောင့်ထိန်းမယ့် သိုးလေးရဲ့ ဘယ်အတွက်သင် အဝေးသို့ ပြေးနေလဲ။ ချိန်တွေမနှောင့်သေးခင် တွေ့မြင်တည်စမ်းပါ။ သက်ဆန်းရည်တွင်း ရောက်အောင် သခင်ပို့ဆောင်ပေးလိမ့်မယ်လေ။ သခင်ပို့ဆောင်ပေးလိမ့်မယ်လေ။ Teˇ geh hpu taˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ leh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ caˇ maˇ cheˇ nyi aꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ gu teh taˍ laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpawnˬ hpoˆ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve teˇ hpaˍ teˇ taw peuˬ teˇ taw g'a te chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ siˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a hk'e leˇ laˬ ve maˇ heˆ leh, nawˬ biˇ laˇ taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ jaˇ ve hk'a shuˍ, teˇ g'aˇ ciˉ yuˬ leh taˇ taˍ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi nawˬ mvuhˇmiˬ lo kuiˬ teˇ kaˬ le le lo yuˬ yehˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yaˇ hpu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hk'aw chiˇ aꞈ leh chi taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. A poˍ hk'ai ve miˇ bon Sawˉlaꞈ. Teˇ pawˆ htaˇ ceˇ, hpu yehˇ hpyuˍ toˆ mehˍ ve, mehˆ nyi k'oˆ naꞈ tawˆ e ve teˇ hkeh cawˬ ceˇ, yuˇ nyaˇ chi awˬ chawˇ hpehꞈ jaˇ ceˇ. Hk'e te leh teˇ nyi htaˇ hk'e gaˬ leh hpu yehˇ chi mehˆ nyi k'oˆ law k'oˆ piˇ ve ceˇ, Teˇ pawˆ chaw hk'aw la laˇ-oˬ, ngaˬ ga la mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh mehˆ nyi k'oˆ chi k'oˆ piˇ ve ceˇ, Taˇ dawˇ haˍ, ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Teˇ nyi htaˇ hk'e gaˬ leh chaw hk'aw chi laˬ ve ceˇ. Laˬ leh aˉ taˍ yuˬ leh hpu a dawˇ a te ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ nyi k'oˆ chi pawˆ laˬ leh chaw hk'aw ve mehˆ hpfuhˇ gaˆ tsuhꞈ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh chaw hk'aw ve naˍ jaˇ leh kuˬ tawˆ e ve ceˇ. Kuˬ tawˆ e leh yehˬ shehˍ hpaˇ hui kaˇ e ve ceˇ. Yehˬ shehˍ hpaˇ nawˇ la leh chaw hk'aw ve htaꞈ hpehꞈ g'aˇ ve yoˬ. A peuˬ leh chi ma yoˬ. Teˇ hkui liꞈ hk'aw k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve shaꞈ ma Iˉsaˍreˍlaˆ. Piˇ laˬ piˇ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. ceuˬ lo sheˍ. Nawˬ pa nawˬ kuiˬ lo chehˇ ve, nawˬ ve nawˬ nyi yaˇ hui htaꞈ maˇ haꞈ g'a k'o, nawˬ chaw heˆ paˍ yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo tiˉ nawˬ taˇ dawˇ law. Miˬguiˬ chi hk'oˆ htawˇ piˇ laˇ tuˬ loˍ jaˇ. Chaw yaˇ chaw chaw hawˍ daꞈ piˇ, G'uiˬsha hpaˍ taˍ ve awˬ ceuˬ haꞈ shaˉ loˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˬ piˇ. Teˇ nyi le tcuh caˇ chehˇ ve, to nuˇ to shaꞈ leh suhˆ ceh, nawˬ ve yehˬ yaꞈ k'aˉ yaꞈ hk'e nawˬ shaw leh, nawˬ pa nawˬ kuiˬ lo cawˬ ve, G'uiˬsha kuiˬ meuˇ laˇ meuˇ htaꞈ peuˬ k'ai mehˍ k'ai tuˬ nawˬ taˇ te baˬ g'uiˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ceh tiˉ taˇ dawˇ law. Miˬguiˬ chi hk'oˆ htawˇ piˇ laˇ tuˬ loˍ jaˇ. Chaw yaˇ chaw chaw hawˍ daꞈ piˇ, G'uiˬsha hpaˍ taˍ ve awˬ ceuˬ haꞈ shaˉ loˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˬ piˇ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ceh tiˉ taˇ dawˇ law. Miˬguiˬ chi hk'oˆ htawˇ piˇ laˇ tuˬ loˍ jaˇ. Chaw yaˇ chaw chaw hawˍ daꞈ piˇ, G'uiˬsha hpaˍ taˍ ve awˬ ceuˬ haꞈ shaˉ loˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˬ piˇ. Haꞈ shaˉ loˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˬ piˇ. Bon hkawˇ maˍ leh awˬ g'aˇ shaˉ piˇ laˇ tuˬ ve Saˍ laꞈ Joˇsehꞈ. Awˬ lawn peuˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ heˆ heˆ naˇ naˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma hpehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ shiˍ lehˬ ve awˬ hk'aw lo nyi leh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Oˇ ve geh teˇ geh yaꞈ puiˉ haˉ hk'e le daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ henˇ chehˇ ve liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hk'aˇ gu laˇ leh maˍ shawˉ tcuh laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ shaꞈ ma shaꞈ ma Iˉsaˍreˍlaˆ htaꞈ htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ kaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'ehˆ cawˬ ve yoˬ le, teˇ hpaˍ hpaˍ jo nehˆ cawˬ ve yoˬ. Hk'a biˇ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ g'a kuiˬ hk'a biˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve hk'e le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a mawˬ daꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha ve bon yoˬ tehꞈ awˬ lawn peuˬ chi hk'e tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh nyi ma gu a veuˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 6, ka naˆ ehˉ 13 te leh 15 hk'a te hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 6, ka naˆ ehˉ 13 te leh 15 hk'a te hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, haiˬ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ hui yeˬ chehˇ hpehꞈ leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ huˉ chehˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ vawˆ taˍ-oꞈ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui ve cawꞈ cehˬ nyi htaꞈ tsuhꞈ taˍ leh, nyi ma hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ nyi ma peu htaꞈ htaˍ tuˬ veuꞈ deh leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te hpehꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ pa taw gu taˍ ve teˇ ceuˬ hkuiˉ nuˆ tcuhˉ taˍ ve hk'e tcuhˉ leh huˉ taˍ-oꞈ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ puiˉ haˆ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teh taˍ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, shaˉ tiꞈ te ve pa taw G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yaˇ nehˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teh ve awˬ hk'aw lo, teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh awˬ lawn chi hk'e teh ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpawˇ lo k'o teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ awˬ lawn yawˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ ve a ciˍ a nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi htaꞈ pa taw leh awˬ lawn chi hk'e teh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ yaˇ nehˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ teˇ kaˬ k'o, teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ leh, border awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu hiˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon henˇ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nu teˇ hpawˇ lo k'awꞈ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ca chehˇ ve yaˇ ehˉ leh yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Leuˉ ve yoˬ law k'o kaꞈ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ca peuˬ leh a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh hk'aˬ hk'e ve kanˉ htaꞈ te ve pa taw, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le chaw ve chaw hpehꞈ la le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ tiꞈ maˇ te chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ maˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve taˇ pyawˬ a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ hpaˍ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve hk'e le, teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve caˇ tuˬ aꞈ caˇ ve, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hkiˆ miˬ jaˇ ve le. Nawˬ hui g'a k'oˆ k'o, paˍ laˬ kuˬ naˉ nehˬ leh oˇ ve teˇ k'oˆ chehˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ teˇ k'o yawˇ ve awˬ hkui hk'aˬ hk'e cawˬ naˍ maˇ shiˍ, maˇ te a nyi jaw ve pa taw le. Te a nyi jaw ve chaw teˇ hpaˍ teˇ k'o shiˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ te chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ chehˇ-aw le a k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ pawˆ htaˇ, hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ moˍ cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Yaˇ nehˬ oˇ ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e awˬ moˍ awˬ moˍ te leh te chehˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, teˇ moˍ-eˬ tiˉ te chehˇ ve pa taw leh, haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ tawˆ la ve ceˇ. Haˍ kuiˬ hk'a biˇ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ maˇ daꞈ ve awˬ liˇ loꞈ la ve, teˇ g'aˇ k'o daꞈ ve awˬ liˇ aꞈ te ve, teˇ g'aˇ k'o maˇ daꞈ ve awˬ liˇ aꞈ te ve, chi hk'e ve kanˉ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e shaˍ tiꞈ maˇ te law k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'awꞈ shiˍ la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, shaˍ tiꞈ te ve chi meh ngaˬ hui awˬ pon awˬ vuiˬ lonˉ teˇ maˬ law, peuˬ k'o G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve kanˉ kaꞈ teˇ ceuˬ law k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ hui shiˍ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ Liꞈ hpu taw yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ lawn shehˆ awˇ maˬ teh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va ve haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ maˇ va ve yoˬ law k'o kaꞈ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ jaw taˉ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ maˇ te. Kanˉ chi ve htaꞈ te k'o G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ law k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ dawˆ daꞈ pehˬ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi hk'e ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e hpehꞈ la le k'oˆ k'o, k'oˆ tuˬ ve awˬ hk'aˇ laiˉ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui choˆ ve awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o, shaˍ tiꞈ maˇ te leh maˇ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha hkui ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'e le, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ a shaꞈ sho ve hk'e le, teˇ hpawˇ lo k'o yehˬ k'a paˆ awˬ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ lo k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ paˆ awˬ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Leuˉ ve yoˬ law k'o kaꞈ, shu awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve kaꞈ shu awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ maˇ cawˬ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw k'o, bon yehˬ awˬ kaꞈ maˇ daw lai yoˬ naˉ neˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ aˉ mawˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ taw, a shu yawˇ ve awˬ yanˇ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ fuiˍ teh ve hk'e le, g'aꞈ yuˬ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ yanˇ k'oˆ gaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh teˇ nyi teˇ yanˇ le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve, Daˍyeˍlaˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Shiˍ a ve pa taw leh teˇ shiˉ le le kaꞈ k'oˆ chehˇ a ve le. Bon maˍ kuiˬ laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi paˇ jaˇ law k'oˆ ma, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chi chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh le, teˇ hkui teˇ hkui ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ chehˇ a ve kaꞈ, G'uiˬsha g'aˇ va ve chi g'aˇ nuˇ jaˇ law. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ lawn chi hk'e ve teˇ hkui teˇ hkui ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˆ keu ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a teꞈ awˬ geu yeˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ g'a hpuˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ maˇ chiˇ baˬ. Peuˬ k'o G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve jaˇ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, henˇ yuˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve chaw hpehꞈ taˍ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon htawˇ kaꞈ henˇ yuˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te chehˇ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ ve chi, teˇ hkui teˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw kaꞈ suh k'ai puiˉ ve, teˇ hkui teˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ gaˬ la puiˉ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ law k'o, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ peh puiˉ ve yaˇ nehˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tcuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi fuiˍ daꞈ maˇ g'a ve htaꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ-aw le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ hpaˍ saˍ laꞈ shaꞈ ma hpehꞈ la yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yaꞈ te hiˇ chehˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ, a shu yawˇ dawˇ law kuiˬ lo gaˬ e la yoˬ naˉ neˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ a shu yawˇ te chehˇ ve kanˉ chi ve aꞈ meh hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo daꞈ maˇ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon kaꞈ fuiˍ pehˍ maˇ g'a ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw ca te toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ. Daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a ve k'oˆ ma. Teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ a shu yawˇ ve taˇ pyawˬ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ ve le. Yaꞈ k'aw cehˬ lo mvuhˇ hpeuꞈ k'o, taˇ pyawˬ te ve maˇ k'oˆ, peuˬ k'o a shu yawˇ haꞈ ve chaw htaꞈ leh chiˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo k'uˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, te chehˇ ve hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon teˇ k'o nyi ma sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o kaꞈ, hk'e taw taw kaꞈ hpehꞈ chehˇ-aw law k'oˆ ve chi, yawˇ hui awˬ hk'aw lo dawˇ tawˆ la ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ jaˇ tuˬ loˍ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui shu mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a te leh shu nyi cha lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ liˇ a ciˉ ca mawˬ a kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'oˆ jaˇ-oˬ ve hk'e le, uiˍ jaˇ-oˬ ve kanˉ hk'e le hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, yaꞈ k'aw te toˇ ve htaꞈ taˍ leh maˇ k'oˆ le, teˇ hpaˍ hpaˍ yiˇ cehˆ jaˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yiˇ cehˆ maˇ yiˇ cehˆ ve k'oˆ ve chi ve awˬ hk'e yawˇ ve a chi a nehˬ nyi leh yawˇ te a laˇ ve, yawˇ ve taˇ heꞈ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yiˇ cehˆ ve k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ a shu yawˇ awˬ to kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o cawˬ la-oˬ ve dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'aꞈ k'awꞈ dawˇ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ law. Shu g'uˇ suhˍ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ maˇ daꞈ ve aꞈ kaꞈ maˇ fuiˍ pehˍ pehˍ te leh, yaꞈ k'aw juˇ ve kaꞈ taˍ laˬ taˍ laˬ le hkui taw baˆ lonˉ te leh g'a naˆ toˇ ve le, taˍ-oˬ taˍ-oˬ te toˇ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e a, maˇ daꞈ ve awˬ liˇ hpehꞈ chehˇ ve aꞈ g'a mawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw te toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, daꞈ ve awˬ liˇ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ aˉ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ ngaˬ hui ve shaꞈ ma na shiˉ bon le ngaˬ hui Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh Peˍtruˆ teˇ ca maˍ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a biˇ ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ caˉ k'awꞈ caˉ leh toˇ tehˆ la ve awˬ hk'aw lo, k'awꞈ te jawˬ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ shiˍ la peuˉ la ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ awˬ taw a shu chehˇ a htaˇ a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ a shu g'a pfuhˇ ve ceˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, kanˉ chi teˇ ceuˬ ceuˬ tcuh la k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi jaw k'ai ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˉ jaw ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo piˇ laˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ kaˉ naˉ ve 6 kaˉ naˉ ehˉ 5 awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a pfuhˇ ve ceˇ k'oˆ ma, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le chi a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a pfuhˇ leh, kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a fuiˍ daꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ, a shu yawˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ shiˍ ve, a shu yawˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ nawˬ hui teˇ hpaˍ shiˍ chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve chi, a shu yawˇ awˬ to a shu k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ la ve yoˬ. Hk'e k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˉ naˉ ve 37 awˬ hk'aw lo te leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aw ve Yoˇsehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to Yoˇsehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ-aˬ. Liꞈ hpu hk'aw ve Yoˇsehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yoˇsehꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ yawˇ shiˍ leh shu ve awˬ miˇ ma biˬ piˇ lawˇ piˇ htawˇ kaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ hui teˇ hpaˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ hehˉ le. K'awꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi G'uiˬsha chehˇ a laˇ k'o, maˇ daꞈ ve kanˉ chi te tuˬ haˍ la ve, chi htaꞈ pa taw leh teˇ nyi teˇ yanˇ le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ chi awˬ hk'e mvuh kaꞈ mvuh jaˇ leh uiˍ kaꞈ uiˍ jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hkiˉ awˬ naˬ kaꞈ daꞈ awˬ hkaˆ kaꞈ mvuh ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Shu aꞈ mawˬ k'o, chuˬ daꞈ gaˇ ve laˇ, vaˇ laˇ k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ chi yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo chi chi hk'e ceh cawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Leuˉ ve yoˬ law k'o kaꞈ, shu htaꞈ iˍ daꞈ gaˇ ve nyi ma htawˇ kaꞈ, yawˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve htaꞈ pa taw leh, a shu yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yuˬ ce ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ sho paˍ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ naˆ awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ leh, hk'aˬ naˆ cuˇ yiˍ cawˬ htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ maˇ shiˍ leh, a shu yawˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ puiˉ ve yoˬ law k'o, a hk'e le hpehꞈ ve. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cawˬ. Peuˬ k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ gaˬ la ve hk'a biˇ g'a mawˬ le. Yaꞈ puiˉ haˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o, suhˍ miˇ hiˇ chehˇ ve saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ naˉ nehˬ le, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ teˇ k'o maˇ mawˬ. Saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ teˇ k'o hk'a biˇ chehˇ leh, G'uiˬsha ve hkui paˇ lo laˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve k'oˆ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve hkui sheh, G'uiˬsha ve hkui paˇ lo, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Nyi ma maˇ g'a luˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ taw ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a cawˬ. A naˍ ve htaꞈ pa taw leh, cheˬ toˍ lehˆ toˍ te leh hkui sheh veˆ ve laꞈ veˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Chi hk'e teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a cawˬ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ tuˬ teˇ guiˇ chehˇ ve kaꞈ maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha caˉ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a te ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh, nyi ma hk'a peu-eˬ te puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e maˇ heˆ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e a shu yawˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ shiˍ tuˬ k'oˆ ve chi maˇ ca sha. Maˇ ca sha ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, maˇ daꞈ ve kanˉ tiˉ te gaˇ ve nyi ma teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, a shu yawˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ peuˬ g'a te ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve hk'e le, a shu yawˇ ve awˬ hpfuhˇ a shu haꞈ shaˆ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve awˬ hpfuhˇ a shu maˇ haꞈ shaˉ k'o, chi k'ai puiˉ-oˬ, shu k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh a shu yawˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ a shu shiˍ ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve le. Ga daꞈ puiˉ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh ga daꞈ puiˉ ve yaˇ nehˬ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ kaˇ naˆ ve 6 kaˇ naˆ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ga pfuhˇ daꞈ-oꞈ. Tawˇ chi teˇ hkawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo piˇ laˇ chehˇ ve, sha tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ vuiˬ g'a ga pfuhˇ daꞈ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a ga pfuhˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, Luˉkaꞈ liꞈ kaˇ naˆ ve 10 kaˇ naˆ ehˉ 25 te leh 37 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw awˬ jaˇ lo, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yaꞈ k'aw jaˇ lo chaw hk'awˇ dawˆ baˬ taˍ ve yoˬ naˉ. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ paw hkuˇ laˬ ve yoˬ. Paw hkuˇ laˬ ve kaꞈ maˇ nyi piˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh maˇ nyi piˇ ve le k'oˆ k'o, yawˇ awˬ lawn cawˬ ve yoˬ law le. Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, paw hkuˇ yoˬ law k'o kaꞈ, maˇ daꞈ ve kanˉ maˇ g'a te, G'uiˬsha caˉ daꞈ piˇ ve, G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˬ lo caˉ daꞈ piˇ ve hk'e le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha leh teˇ caˉ awˬ kaˬ lo caˉ daꞈ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ hui chi awˬ hk'e a, yawˇ hui ve awˬ co-e htaˇ yoˬ law k'o, chi hk'e ve chaw htaꞈ maˇ daꞈ kehˬ ve chaw tehꞈ shawˍ ve yoˬ law le. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ htawˇ kaꞈ jaw k'ai taˉ ve, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Leˍviˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Leˍviˆ chaw kaꞈ bon yehˬ hk'aw daꞈ ve kanˉ htaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a k'oˆ k'o, pfuhˍ cawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tehˆ g'a ve yoˬ naˉ neˬ le. Oˇ hk'e le ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo daꞈ tuˬ kehˬ tuˬ te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw oˇ hk'e le teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve awˬ daꞈ ve kanˉ tiˉ te ve pa taw, chi hk'e le shu dawˆ baˬ ve, chi ve htaꞈ maˇ g'a g'oˆ, maˇ g'a ga piˇ ve pa taw, yawˇ hui chi awˬ hk'e a, G'uiˬsha ve kanˉ te ve k'oˆ ve chi, yawˇ hui awˬ hk'aw lo nyi ma chi teˇ maˬ cawˬ ve pa taw leh, a shu yawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve pa taw leh, teˇ ceuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi ve pa taw leh, ga daꞈ ve maˇ cawˬ ve pa taw leh, yawˇ hui awˬ hk'aw lo g'a jaw k'ai taˉ ve yoˬ law. Hk'e k'o kaꞈ, awˬ nu teˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o kaꞈ, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw k'oˆ ve lehˬ, shu shawˍ baˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ chaw teˇ hpaˍ ca bawˆ la ve awˬ yanˇ htaˇ, daꞈ leh awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ k'ai leh, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hteꞈ chiˉ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve, maˇ biˇ ve, shu shawˍ baˬ ve, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ maˇ biˇ ve, hkui hteh mehˆ cuˇ ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e teh aˉ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ chehˇ aˉ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve chaw chi k'awꞈ teh aˉ ve pa taw leh, ehˉ sehˉ chaw k'oˆ ve le, chaw oˇ teˇ hpaˍ chi k'awꞈ heuˆ ve pa taw leh, paw tawˆ la ve yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ hui chi awˬ hk'e maˇ daꞈ kehˬ ve chaw shawˍ ve pa taw leh, yawˇ hui awˬ co-e yoˬ law k'o kaꞈ, maˇ daꞈ kehˬ ve chaw, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw tehꞈ yawˇ hui shawˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, chaw chi hk'e ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu htaꞈ ga piˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o kaꞈ, teˇ pawˆ htaˇ awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ ha kaˇ teˇ maˬ g'a mawˬ jaw ve yoˬ le. Yaˇ hu ma teˇ g'aˇ mawˇ kaꞈ teˇ paˉ tsuhˇ taˆ a. Yaꞈ hk'aˇ, choˬ k'ehˬ pfuhˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ g'aꞈ k'awꞈ hu a. Mawˇ k'oˆ ci ve chi htaꞈ yuˬ maˇ g'a. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ laˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon chi te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ haˍ g'awˇ jaˇ ve lawˬ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e yawˇ htaꞈ ga piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ paˉ awˬ k'o cawꞈ g'awˇ a le, teˇ paˉ awˬ k'o mawˇ kaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, mawˇ k'oˆ ci ve htaꞈ pa taw leh teˇ paˉ cawꞈ k'awꞈ htawˇ a, teˇ paˉ awˬ gaˆ g'awˆ chehˇ ve maˇ g'a ve chi a, shu shawˍ baˬ ve chaw, haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ga piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw chi awˬ hk'e a, ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ le. Meuꞈ jehˇ ve pa taw leh shu caˍ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ ga piˇ ve laˇ k'oˆ ve chi, yawˇ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpawˇ lo yoˬ law k'o kaꞈ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ k'aˉ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ htawˇ kaꞈ haꞈ k'aˉ ve nyi ma htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ga piˇ taˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te leh shu htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ henˇ k'ai taˉ ve awˬ lawn shehˆ awˇ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ law. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, nawˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ law. Hk'e k'o, shaˍ tiꞈ maˇ te ve htaꞈ pa taw leh kaꞈ luˬ ve sheˆ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 8 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, canˇ paˍ neˇ haiˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ ci tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ paˇ lo caw nyi toˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ nyi teˇ yanˇ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, shaˍ tiꞈ te leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve yaˇ nehˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve geh teˇ geh Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e kaˇ ve chaw ceh tiˉ maˇ g'a hpehꞈ ceˇ, na yuˬ leh g'aꞈ te ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ caˉ te leh, tcuh yaˇ awˬ Pawˇluꞈ htaꞈ teˇ caˉ te leh, Roˉmaꞈ hk'aw yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˉ ve tawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 13 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ ve chaw chi awˬ hk'e hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ leh g'aꞈ te ve chaw ceh tiˉ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chaw htawˇ kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ puiˉ ngaˬ hui henˇ k'ai taˉ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, shaˍ tiꞈ te ve pa taw G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve yaˇ nehˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai taˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te ve awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ puiˉ haˉ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi hk'e piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon jaˇ. Teˇ geh bon lawˬ veuˬ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ G'uiˬsha hpaˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ shawˉ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chiˇ luꞈ la leh bon lawˬ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yaˇ g'a ve hk'a shuˍ, nawˬ htaꞈ k'aˇ mui chiˇ mvuh tuˬ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ na yuˬ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yaˇ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ g'a taˍ ve awˬ pon nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui yaˇ nehˬ co caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ geh teˇ geh yaˇ ehˉ yaˇ duˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ jiˆ luꞈ la leh, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh te ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te leh a shaꞈ teꞈ g'a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ peuˬ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Henˇ peuˬ jawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ puiˉ haˉ bon hkawˇ g'a kaˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, online hk'aw lo te leh bon lawˬ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw lo maˇ k'oˆ, shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Paˇ G'uiˬsha-oˬ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ luꞈ la gaˬ taˍ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a ca chehˇ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le geh lo G'uiˬsha nawˬ chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Henˇ ve jawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ henˇ ve jawˬ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ lawˬ piˇ-oˆ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ le le geh lo htawˇ kaꞈ chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Yaˇ yaˇ jawˬ yuˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a ce k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh g'a piˇ sheˍ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ geh teˇ geh chehˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ chehˇ leh g'a ga laˇ chehˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon awˬ pon teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon jaˇ. Teˇ g'aˇ le le geh lo nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Teˇ yehˬ le le geh lo htawˇ nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te leh a shaꞈ hu chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ piˇ laˇ naˆ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve ga piˇ chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ ca caˇ g'aꞈ caˇ g'aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'a dehꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh leh, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ na yuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ a shu yawˇ puiˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyi ceuˬ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a ga chiˇ aꞈ k'ai la taˍ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon jaˇ k'awꞈ caˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo jiˇ loꞈ la leh ga la taˍ ve hiˇ chehˇ jaw chehˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ lawn awˬ hk'aw lo te leh ngaˬ hui geh lo teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh tehꞈ piˇ laˇ piˇ-oˆ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo puiˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh g'a ga chiˇ aꞈ k'ai la taˍ ve, kiˇ boˆ hteꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, caꞈ g'awˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a ga chiˇ aꞈ k'ai la taˍ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon jaˇ, nawˬ ve awˬ bon jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh ha lehˬ ha k'a bon lawˬ k'oˍ pui ve htaꞈ ngaˬ hui g'a te hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve k'ai kuiˬ la kuiˬ, kanˉ g'a te kuiˬ, henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ ha hpu ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve g'aˇ g'aˇ nu kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh lawꞈ k'ai hkawˉ k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ hk'oˆ lo keu naꞈ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ yaꞈ puiˉ haˉ yaˇ nehˬ siˉ coˇ caˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo le, bon lawˬ k'oˍ pui la ve ngaˬ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ le, ngaˬ geh teˇ geh le hkehˇ chaw bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˇ peuˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh k'o, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ vuiˬ yuˬ k'ai taˉ laˇ ve le suh nawˬ hk'aˇ awˬ moˍ yaˇ geh teˇ geh ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ lo g'a hk'a dehꞈ piˇ taˉ laˇ ve Saˍ laꞈ Joˇsehꞈ le yawˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le k'o, ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ shaˍ ma hk'a peu awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve hk'a shuˍ le hkawˇ k'a hk'a dehꞈ k'a maˍ taˉ laˇ ve le k'o, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi ceuˬ g'a sheh k'ai taˉ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ lehˬ le, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ shiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui yaˇ nehˬ shaˍ ma, yaˇ ehˉ shaˍ ma, shaˍ ma hkiˬ hkiˬ htwe le yawˇ sheh k'ai tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ le. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ chi awˬ hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ shiˉ shaˍ ma hkiˬ hkiˬ htwe yawˇ taˍ awˬ vuiˬ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a suhˉ teˇ shiˉ htaˇ kaꞈ k'oˆ piˇ-oˬ le, 10 haˍ pa awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ kaꞈ k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ pawehˇ, miˬguiˬ ceˇ caoˬ le, miˬguiˬ pawehˇ caoˬ awˬ shiˉ hpehꞈ ve yoˬ le, pawehˇ dawˬ paˆ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo ve pawehˇ caoˬ awˬ shiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ le, a kaˇ teˇ sehˆ chehˇ le pawehˇ te ve le, ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ-oˬ. Hk'e pa taw a suhˉ teˇ shiˉ k'oˆ piˇ taˍ ve le, ngaˬ hui liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ ve teˇ moˍ le, awˉ lawˉ peu teˇ hk'awꞈ k'o teˇ moˍ tawˆ la tuˬ le, k'o awˬ hk'awꞈ cawˬ k'o awˬ moˍ, k'o ngaˬ hui chaw mawˇ awˬ moˍ kaꞈ teˇ moˍ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. K'o nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ kaꞈ teˇ moˍ le, gu hehnˇ chehˇ naˍ teˇ oˇ maˇ shiˍ le, awˬ moˍ hoˉ teˇ hpaˍ a shu awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ leh, a shaꞈ teꞈ piˇ leh le gu hehnˇ taˍ la tuˬ awˬ pon k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o ngaˬ hui yaˇ ehˉ awˬ moˍ teˇ hpaˍ le yaˇ ehˉ maˇ jaˇ htaꞈ pa taw leh nyiˇ moˍ pehˬ laˇ ve le, suhˍ nawˬ hk'aˇ g'aw hkawˇ awˬ moˍ k'oˆ leh teˇ moˍ maˇ tawˆ e tcuh laˇ-oˬ le, yaˇ ehˉ shaˍ ma geh teˇ geh pawˇ ve awˬ hk'aw lo te k'ai la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ chi awˬ hk'e ceuˬ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le, 10 haˍ pa awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te pa taw ngaˬ hui laꞈ shawˍ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui awˬ hoˉ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ moˍ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le k'oˆ ve htaꞈ pawehˇ maˇ ga sheˍ ve le, awˬ g'uˇ suhˍ shehˆ nyi awˇ nyi le cawˬ leh ngaˬ hui shaˍ ma teˇ hpaˍ htaꞈ le k'oˆ piˇ taˍ laˇ sheˍ le. Hk'e htaˇ ngaˬ hui laꞈ shawˍ vuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le cawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te pa taw leh teˇ g'aˇ le le awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui lo pui kuiˬ lo gaˬ la chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ sheˍ. Nawˬ ve chi teˇ tawn htaꞈ hpehˇ piˇ-a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a meuˬ le naˍ baˬ 299 chi teˇ hpu htaꞈ k'a chiˇ mvuh taˉ peuˬ k'o, bon lawˬ oˉ k'oˍ peuˬ ve htaꞈ jehˇ taˍ piˇ-a hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. K'a meuˬ le naˍ baˬ 299. Nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ. Ca mawˬ peuˬ ve awˬ lawn k'o, hk'a peu-eˬ tuˬ leh chiˇ mvuh sheˍ.